Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ai, Teh, tumben lu main. Iya. Ada apa ini ngomong-ngomong? Ya ini mau nagih uang jalan-jalan di pesiran itu. Lah jalan-jalan juga masih lama, ngapain sih buru-buru amat? Fitra juga belum gua. Begini Bu, itu kan DP, mobil udah di DP-in. Ya iya, gua juga ngerti ke situnya mah. Ya nanti-nantian ntar kalau udah 3 hari lagi mau pergi gua bayar, jangan takut. Iya bukan masalah takut saya mah. Mobil perlu di DP-in, kan mobil 2 kita makainya. 2 bis? Iya 2 bis. Orang mana-mana itu yang pada milu? Ya, orang kampung kita pada ikut semuanya. Nah, ini banyak berarti ya, Teh? Banyak, iya. Ya udah makanya bayar tuh. Ih. Sekarang gini, gue orang megang duit, ngomong-ngomong ke bapaknya lagi, belakang ya? Bawanya di mana emang? Belakang loh. Iya. Sana, dia mau duit mah nggak bawa-bawa baik sana, minta. Iya udah, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo, Teh. Iya. Teh ngapain ini, Pak? Lah ini kolam gua pada kering melulu, ada apaan ya? Pada bocor kali. Kayaknya bocor sih, no. Itu kan pada retak juga. Lalu lu ngapain malam-malam pagi? Iya. Mau nagih uang itu, uang iuran jalan-jalan, pesiran. Bujuk buset teh lu segala nagih begitu ke gua. No, ke si Aisyah no. Tadi Suruh taruh duit dia. Sama ibu disuruh ke bapak katanya. Oh, di dia duitnya? Di dia. Waduh, begitu urusan kecil kayak serah-serahan ke gua. Iya, nggak tahu. Itu sampai sana ya, ya? Sampai sana? Iya dah ya. Emang kapan berangkatnya? Berangkatnya ya 3 minggu lagi udah sama. Ya udah sana. Duit kecilnya tuh bilang yang bete sana mah. Dulu yang di mana? Bagaimana sih, Bu? Bagaimana apanya? Lah, bapak disuruh ke ibu katanya. Lah, aki-aki laguan segala pengen tuh begini begitu, orang dioper-oper begitu. Duit mah dia mah banyak pegang duit. Katanya duitnya udah di ibu semuanya. Tadi saya mah udah beda lagi urusannya, bukan yang urusan buat tur saya mah, buat belanja lebaran. Dia bilang katanya udah ono di ibu katanya duitnya no, begitu kata dia tadi. Ini gimana lebaran? Kenapa lebaran? Udah mau besok nih, saya belum punya baju baru. Hah, tiap hari beliin baju mulu. Atau itu mah lain lagi Pak, itu kan setiap lebaran memang harus diganti baju. Ntar nunggu THR. Nggak begawe? Orang. Kali ada yang ngasih. Ya, kali ada yang ngasih. Atau ngasih nggak kalau orang cari malah ada yang ngasih. Iya, kan kita mau harus tahu siapa yang bakal ngasih sama kita. Iya sih gitunya mah, ya, cuman kan setiap tahun emang kudu disalin gimana ini? Sabar, sabar. Selain sabar sama orang lagi kan? Iya, mana sabar orang ada lagi. Lebaran jadi orang beli baju dah. Atau kan kagak enak Pak, teman-teman saya pada punya baju baru semua, lah saya belum. Nah, kayak bocah basi, gak ada baju. Ya Pak, bukan masalah bocah, bukan orang tua-tua juga. Kudu rapih atau pakaian kudu yang bagus. Justru yang udah tua, kepergian jauh-jauh. Itu nggak ada pakai, ngapa sih? Saya mau orang tahu lah, bodo amat. Pak RT udah sama dia be minta, apa gimana ke caranya ya? Aduh, malah oper-oper begini kayak tukang kredit saya ini. Aduh. Ya udah sana, bujuk-bujuk baik kalau belum dapat mah. Balik lagi. Ngapa teh lu balik lagi aja teh? Lama itu disuruh minta ke bapak. Bojo buset si Aisyah aja duit gak gua kasih juga. Duit segitu juga susah amat sih. Lah, udah gini habis. Udah gini aja, besok aja lah. Besok? Iya udah. Udah gua beresin. Jangan tidur ya. Lah buset lah lu gara-gara tur gua mulai tidur lah gua lu. Lu bukan apa-apa tadi bisa tidur lagi lah. Ya udah, besok aja lah. Iya. Awak di juragan, duit banyak banget. Apa ditagih begitu susah banget. Mobil doang merereng sama motor ini dah. Tapi susah banget pokoknya. Iya. Itu Emang kalau ada mah. gimana itu? Yang jalan-jalan kita. Udah bayar belum? Oh, duit belum ada. Ih, ntar tuh si RT nagih gimana? THR belum dapat, tenang aja. Atau orang nyari sih tuh, jadi orang dapat duit. Besok bagaimana besok? Tenang udah waktunya mah. Ya, iya sih tenang, tapi lu semua pengen tenang. Soalnya berangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih. Pada nyantai nih, Mbak. Iya. Oh, Tumben ini. iya. Saya itu. Ada apa? Mbak mau nanyain Pak RT ada kemari lah. Lo belum. Kemana ya? Dari tadi belum ada PRT sini. Belum. Belum. Mbak, ngomong-ngomong saya mau nanya itu. Apa itu? Si bapaknya. Iya, apa? Bisnis sama si Lina itu bisnis mau apa sih? Tanah beneran apa? Lo tahu. Lo ngomong sih katanya bisnis tanah. Ya, beneran apa enggak? Lo tahu, saya mau dikasih tahu sama dia. Itu romanya bisnis tanah sih atau? Bilangnya saya mau dikasih komisi katanya. Gitu. Ada bagian buat Babe Jun makan dibilang gitu. Oh. Nah, itu Bapak tahu. Berarti bener Bapak kesono ya? Ih, orang. Bapak RT. Baik, kemarin Jangan suka bohong. Kemarin gue begini mak, gue liwat doang. PRT manggil, mau ngasih komisi. Bohong lah itu mah. Ih, Bisa kayak NO-nya banget. sama PRT mah. Tanahnya kali ya. Iya. Ah, bisa Masa banget lama PRT ya, mah. Bu ya. Pinter ngomong Ramadan. Baik. PRT, Iya, Pak. udah beres nyari PRT sono lah. Saya Iya. begini diusir. Ya, gara-gara Bu Iya. RT nih orang lagi Diusir. akur gini. Terus? Atulah gara-gara Bu RT dateng nanya begitu, jadi bek muhang saya nih. Wajar ya, orang nanya iya. Gini aja, Bi. Udah cari Udah sono. tunggu lah saya balik. Udah hati-hati ya. Iya. Yaudah. Datang ntar PRT-nya. Iya, Assalamualaikum. Salam.